Nos tin 780 kliente di prepago ku te ainda ta riba un STS meter. E STS meter aki ta un meter bieu. E ta un di e promé meternan ku tin un keylock pad. Jammer genoeg esaki e 780 klientenan aki no por kumpra via pay.aw. Ta solamente e smart metersnan bo por hasi esaki kuné. Dus e 780 klientenan aki mi ke pidi por fabor nan kolaborashon i ayudo den esaki. Bin kumpra durante e orarionan èkstra aki ku nos ta habrí, bin kumpra pa bo por rekargá bo prepaid. Nos ta pensando riba otro alternativanan kon nos por yega i yuda nan mas. Nos ta kambiando e meternan aki, pero e no ta bai mes lihé ku nos ta deseá. Dus esaki ta spesialmente pa e 780 klientenan aki ku por fabor, no, nan no por usa pay.aw, nos a lubidá riba e detaye chikitu aki pa menshoná ayera, pero si nos ta habri spesialmente, no pa vang op solamente 780, pero pa tur e otronan ku ainda no a download pay.aw, mi ke enkurashá si tur hende, si bo tin un smart telefòn smart, download e pay.aw aki i hasi uso di pay.aw.